Hiai YouTube channel leh Rebuild and Restore Ministry ngainate tengteng itna chibai ka hon buk masa ahi. Hun sawt sim tak video a hong kipost theilou nungin, tuni in hiai video a hong kipost a, entute'n na phattuam ngaihna uh hon suah a, video te na et khit chiang ua midangte khualna a ana share sawn zel dingin i kichial ahi. Tuni in ahihleh Rebuild and Restore Counselling Centre toh kisai a thei nailoute khualna in neuchik genkhawm zual le chi i hi. Lamka kum tampi paita apat Rebuild and Restore in Counselling Centre kihong a, mi tamtakte'n ana phattuampih ta uhi. Hun sawt kuam tak New Lamka khosunga Hebron venga LV Lane kichihna mun pansan a a kisep nungin, tuni in Pearson lamah kisuan tou a, Pearson muna veng khanga Huaisiam Road bul chet ahi. Bungmual apat Pearson lam i lut tou chiangin, veilam pangah Huaisiam Road signboard ana om dinga, huai bul chet ah Counselling Centre om hi. Counselling Centre nai utte'n hiai number te ah appointment la in va naih thei ding hi. Appointment lak masak a ngaih sesena ziak ahihleh midang appointment late i sukbuai khak ding venna ahi. Rebuild and Restore in chikmah in counselling fee a kila kei a, midangte khualna ziak liuliau a, a thawna counselling kibawl zel ahi. Counselling fee kila leh sepna nei nailou tuailai leh naupangte banah nekzonna haksa taka khosate'n hon naih ngamlouh khak ding uh a kilauh ziak hi ahi. Ahia, kipahna thilpiak bawm kikoih a, huai bawm ah bel i kiphal dandan leh i kipahna zahzah khiak theih gige ahi. A neiloute'n bel khiak teitei ngailou ahi chih i chiamteh dia, kisuang lah hetlou a Counselling Centre hong zuan zel dingin i kichial ahi. Himahleh, a neite'n bel khe thei zel le kipahhuai mahmah ding ahi. Hiai ministry in foreign support hiam, ahihkeileh saptuam apat teng khat leh panpihna kingah lou a, ginna petmah toh kikalsuan in Pathian in mi tamlou chikte supportna ziaka free counselling kipe thei hamham ahihdan i theih ding un deihhuai i sa ahi. Counselling poimoh kisa peuhmahte'n Counselling Centre zot theih ahi. Mihingte i tuam dungzui un haksatna i tuahte leh kibang vek lou a, khenkhatte'n siamsinna lamah haksatna kituak dinga, khenkhatte'n innsungah, nupa kalah, unau kalah, lawmta kalah, sepna ah, khalam ah leh a dangdang tampi om ding hi. Buaina i tuah hun Counselling Centre zuan pah leh i buaina apan kisuakta pah ding chihna ahi a, huaiziakin i buaisiat hun ngak sese louin centre zuan pah zel thei le deihhuai mahmah hi. Huai chianga i theih dia deihhuai mahmah khat chu hiai ahi. Counselling Centre sunga na va gen peuhmah koimah kigen khe ngeilou ding ahi. Huaiziakin lungmuang taka Counselling Centre va naih theih ahi chih chiamteh ni. Nupa seminar a hun zangtu dia trained counsellor i lunggulh leh chiklai peuhin kichial thei gige ahi. Lungsim chidamlouhna bang hi hiam, bangchidana hong kipan hiam, chibang zahpha a bangchi kikep ding hiam chihte hoihtaka i theih ut leh seminar la dingin kichial theih gige hi. Counselling training lunggulhna nei, saptuam hiam, pawlkhat peuhpeuhin sinsaktu dingin chiklai peuhin a kichial theih gige hi. Hiai ministry kalsuanna ah kei leng ka hong tel sam ding i chih leh chiklai peuhin hiai a details kipiate ah panpihna piak theih gige ding ahi. Pathian gam nasepna ah a tam lua hiam, ahihkeileh a tawm lua chih omlou a, i pan theih dandanin pang le vana i lawmman ding khol kihi mai ahi. Pathian in ei tel lou a leh a gam na sem theilou tel ahih lai a, nang leh kei leng i tel sam ding hon deih a, huaiziakin hamphatna lianpi dong kha kisuak ahihmanin i pan theihna lamah i pang sam kei dia hia unau? Hiai video midangte khualna in i share theihna na ah ana share sawn dingin i kichial in i kingen ahi. Toupa'n hon ompih chiat hen.